Kardom donmarli atum. Lasi puthot nelihin pen apor chelong neli social media chatai along puthot vangthulo. Lasi pini social media chatai along puthot kevangthu nangkok abang ke lalo. Ili jong, ilitum akhei apran kedam nang border along adui ahoi alamthe along pen. Dei, si labangso alamthe aputhak apot abangsi neli jasemet pini puthot social media chatai along vangthulo. Lasi social media chatai along paklang un-e lapen paklangvek nangji pusi neli mathapon, lasi chingki chethan ajai mek ke lake social media chatai along vanvek nangji pusi neli mathapon. Lasi non nelihin pen kejongdam kangtung lahenlo je non ilitum akhei non border alamthe aputhak apot apran kedam inang abang ke komat kechokche apotlo. Komatlo ladak adai ke pulo tangte council abitung. Ilitum Karbi Anglong along council abitung atum adai thepik, alanglitum adai che-en nangji. Lasi kedamtang apor pen sitame ilitum border alamthe aputhak apot abang ke ilitum kaike sitame kesung alam abang ke chepaklangverlo lapen council abitung atum sitame chinilo. Tangte council abitung atum pini arni an kopi apotsi border pini adui la-an henlo, ahoi la-an henlo, laso kasiri adui ahoi angthek klardak rat aphan van thekthedet kopi apotlo. Lapen pini arni an CM Tuliram Ronghang amethang pen amatsi ningjedaklo je Karbi Anglong alongle ke chikip isi ta pajumje lapen chikip isi ta padarde lapen pipe pu alamthe ke ante konatsi laso alam kekatjuilo. Lasi ilitum alanglitum aphan arjuvek nangji je council abitung atum kopilo pini arni an keklem ke laho rat aphan. Athepi alamthe ke ilitum longle phelang jongsi cheraikom thekthe, longle phelang adui ahoi alamthe pensi pini arni an ilitum akhei epran kedam nang pulote labangso a council abitung non kecharibom atum aphan ilitum padobom hilang ma? Rat aphan neli arjudam ingtung. Athema non kecharibom council abitung keklem atum anta ilitumsi arpu kepekchot. Ilitumsi arpu kepangnichot. Lasi ilitum alanglitum aphan puthot council abitung atum aphan arpu ako pachingnithu alang ma? Lasi pini arni an abang ke ilitum klangdak khang, lake alanglitum council abitung pen kecharipon kechokche ajoinesi Karbi Anglong arlo ke suluk sodak atomon kaiketa nangverlo lake donmarli atum. Lasi nelihin pen kejongdam nangji lapen ilitum mathadam me, BJP ruling party, BJP a party alanglitum ke dak Karbi Anglong arlo ta kalanglo, district level ta, lapen state along ta kalanglo, lapen central along ta kalanglo. Kopi apot alanglitum chingki chethanpon thekthedet pini arni an? Ilitum arjudam melo. Te alanglitum MLA ta apun achak choklimlo, MP ta apun achak choklimlo, CM ta apun achak choklimlo, MAC do-an ta do-etlo, kopi apot pini arni an Karbi Anglong arlo akesung nangpajok van nangklempi thekthedetlo? Lasi jasemet nelihin pen kipudamji pu abang ke lalo, 1951 aningkan Mikir Hills, laso Mikir Hills District keseng ahut chekomchen alongle aphai ateng pen chelong-et nangpo, neli pudam abang ke lahenlo. 1951 aningkan Mikir Hill District kesengpon do, halaso ahut chekomchen chokven choklim adui ahoi alongle, dei, hala alongle chelongpet nangpo, akekom ta nangnelo, akejum ta nangnelo, akebat ta nanglo, ake-ong ta nangnelo. Laso ateng chelonglote choklo. Lasi nelihin pen lasi council abitung aphan kejongdam kangtung abang ke la je, nanglitum jongsi adui ahoi alongle cheraikom thekthelo, Karbi Anglong alongle phelang cheraikom thekthelo, khei cheraikom thekthelo pulo tangte abitung, council abitung pen sunthai noi. Lalote eson bak atovar vangji kali pulo tangte. klempon thekthelo pulo tangte, komatne a-Teron hem pini adongle phelang alam ki pen apran kedam nang. Komatne hem ason ke longle phelang adui ahoi alamthe pen apran kedam nang. Komatne ingjir ason, komatne ako kaike mat kedam nang pulo tangte, compensation atangka kepilok, anam pen kepilok abangke ilitum lake khei jokvan un-e. Lapen longle phelang cheraikom-i un-e. Pen bang ko-ansi non apran damna lang ente. Labangso ilitum Karbi Anglong a-border kacheraikom thekji aphan non bang pharo bang suri bak apran damna lang mante. Neli karjudam kangtung abangke lahelo. Komantu arnamtu aporlo nanglitum labangso border pen ilitum longle phelang alamthe klardak lapen matha nangnepin sung nangnepin mentu anlo apor nang lahenlo. Lasi rat atum donmarli atum lake ajat le punon pusitame ilitum labangso a-border longle phelang alamthe abangke ilitum rat atum abangke dam pen asin siri dam kri ra la adui ahoi lahenlo puke ke ejakong ave. Ilitum ke ejakong ave. Ilitum ejakong ave ajoine si council along MP si ilitum kepamanlo ke. CEM anghoi ta lasi ilitum kepamanlo ke ente. MLA ta ilitum lasi kepamanlo ke. MAC ta lasi ilitum kepamanlo ke ente. Te kopi apot pini arni an council abitung pen ilitum arat aphan akejokvan pini nangklempi thekthedetlo. Lahenlo neli kepudam kangtung abangke. La alanglitum ajoine si, council abitung ajoine pini arni an therak meme lapen therak pikhangjang lapen akesung chetong nangpikhangjang. Ephong pen ephong, aphong pen aphong, abatai abatai lapusonsi ilitum akesung nangphonanglo donmarli atum. Lasi neli ahin pen kejongdam kangtung abangke lahenlo je, council abitung pen jongsi klempon thekthelo, charipon thekthelo pote abitung pen chisun theino arputa. Labang ilitum jongdam un. Lasi rat atum setame nanglitum kopisi mathaji. Lapen party alam lapen political alam van heno pu abangke ilitum jongdam un-e, ladak ke vanvek nangkok. Politically lake ilitum laso alam chethan damvek nangji athema komat halaso along kehai ma kehai atumsi kam klem unji. Matsi council along charibom ma, koso party ma council kangni, halatumsi ajat ta charipon klempon unji, akeklempon un ajakong ta latumsi do. Non BJP ruling party lo, ruling bomlo. Te alanglitum henlo non keklem nangji. Congress atum le donon, APHLC atum le donon, anu kaprek a-party atum le donon seta party aphan jongdam dite kosonlo lake. Party aphan jongdamvek nang lake. Lasi non abangke alanglitum abangke BJP a-party pensi ilitum alanglitum aphan pahailo, council abitung pen setame anghoi pangnilo, alanglitum klemponvek nangpo lake, alanglitum adaito lo, a-duty lo lake. Lasi lahenlo rat atum aphan neli ahin pen kachiningriji alamthe abangke lahenlo, je ilitum lason kecharipon kethekthe atum aphan ilitum non ephong ilitum election pahai alang ma. Non ephong council abitung atum aphan ako anghoi pachini longji lang ma. Ilitum rat sitame manghudam nangne. Neli pudam abangke lahenlo. Lasi ajat le punon pusitame non kikhibom council abitung atum do-an abangke alanglitum ke klempon thekthelo, dampon thekthelo, Karbi arat lapen Karbi Anglong aphan ke raipon thekthelo lake klangdak khanglo lake. Lasi donmarli atum, neli nanglitum kadokave social media kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen choningriponlo. Ilitum kadokave sitame manghupon nangnelo. Jongsi labangso a-party di BJP a-party aphan jongsi ilitum jongsi vote pibom hilang pulo tangte ilitum akesung ephrang along kachetong thetan thetan ake dovekji lake do-opo. Nainghong prong asonsi non dolo. Lasi neli kachoningridam kangtung alamthe abang lahenlo. Non kevangjilang MLA election abangke ajat abidi ajat alam le punon pusitame ilitum APHLC regional political party lake ilitum vote jokra pahai fek nangpo. APHLC regional political party ilitum haihe tik abangke ilitum Karbi Anglong ke munsam avelo. Rengdok rengni ilitum dodam thekthelo, dodam longlelo, dolonglelo. Neli pudam abangke lahenlo. Si longle phelang adui ahoi ekhei ilitum reng nangji, elongle do nangji pulo tangte ilitum abangke APHLC regional political party aphan non MLA election ahut vote pi pen pahaira ilitum pahai vek nangpo, ansi ilitum kam klem unpo. Lalo neli kipudamji pu abangke. Lasi ajat le punon pusitame neli ethe kejutsi abang choningri dam kangtung abangke lalo. Prapjin pen ilitum alanglitum aphan council abitung atum aphan arpu pen kepasonji aphan anuttin sitame cheroktok amei ke dovek nangpo. La-an thansi neli lamthe ingtonkoklo. Kardom.